Hérna dæmi fólkinföll og hér er okkur gefið fallið x minus upsilon deilt með x plus upsilon rétt á x í öðru deilt með upsilon plus 1 og verkefni sem við fáum að við erum að finna til upsilon til x. Það sem við gerum að við skrifum fallið upp aftur og við ætlum að diffra með tilliti til x og þegar við gerum það þá lítum við á upsilon sem fall af x. Þannig að þetta hér fall af x, þetta fall af x og þetta fall af x. Þannig að nú erum við búin að skrifa fallið upp inn aftur og það sem maður gæti gert, maður gæti þetta að fara bara beint af augum og byrja bara að diffra hérna með tilliti til x. En þá séum við erum með eitthvað fall af x, deilt með fall af x, þannig að þurftum að nota reglunum deilingu falla, afleið af hérna svona broti. Þá myndi ég segja að það sem er upp á striki diffrað, sem sagt 1 mínus upsilon diffrað, sinnum það sem er undir striki ódiffrað, mínus það sem er upp á striki ódiffrað, sinnum það sem er undir striki diffrað. Það verður 1 pluss upsilon diffrað og svo deilt með það sem er undir striki öðru. X pluss upsilon í öðru. Og svo myndi ég diffra hægri hliðina og þá aftur ég með hérna deilingu af x í öðru deilt með upsilon af x. Þá myndi ég fá 2x diffrað, sinnum upsilon ódiffrað, mínus x í öðru, x í öðru diffrað verið 2x, sinnum upsilon ódiffrað, mínus x í öðru ódiffrað, sinnum upsilon diffrað, deilt með upsilon í öðru, pluss 0. Og svo geti ég svo einangrað upsilon hérna í þessari, upsilon diffrað í þessari jöfnu og þá ég komið upsilon diffrað. Það er pínu margir liðir hérna, það getur verið góð hugmynd að einfalda jöfnuna sína aðeins fyrst áður en við diffrum. Þannig að við skulum prófa það frekar. Þannig að við slaufum aðeins þessu og segjum. Það taka afturfallið mitt hérna, skrif upp afturfallið, jöfnuna sem ég með fyrir geði. Það ekki fall. Og segja, ok, ég vildi að vera ekki með þessi brot. Ég geti náttúrulega bara að losa mig við þau með að margfalda í gegn. Ég margfaldi í gegn með x plus upsilon af x. Þá verið ég að gera það á alla liði. Og ég margfalda með því vegna sem þá styttist þessi hér út á móti þessum. Og svo margfalda ég líka í gegn með upsilon vegna það stendur upsilon hérna undirstriki. Þannig að ég fæ hérna sinnum upsilon. Og hérna sinnum upsilon. Og hér sinnum upsilon. Þannig að skrifum nú upp þannig að þessi hér styttast út og skrifum upp hvað eftir stendur. Þá er ég með jöfnuna x mínus upsilon af x sinnum upsilon af x er eftir x í öðru sinnum x pluss upsilon pluss upsilon sinnum x pluss upsilon. Þetta hér er leiðir af þessu og núna er einhverju sameilir liðir og ég hef margfaldað fyrst upp úr svigunum þá sé ég hvað er sameilegt hérna er með x sinnum upsilon og ætla að leiða mér að skrifa bara upsilon og munum samt eftir að upsilon er falla af x mínus upsilon í öðru er eftir á x í þriðja pluss x í öðru upsilon pluss upsilon sinnum x pluss upsilon í öðru. Svo hér er ég með x sinnum upsilon báða megin ég dreg það frá báða megin þá er þessir farnir. Hér er með upsilon í öðru og upsilon í öðru, hér er hann í mínus. Þannig að ef ég legg hann bara við báðum megin, þá stendur hér í staðinn x í þriðja pluss x í öðru upsilon pluss tvisasunum upsilon í öðru er eftir 0. Sjá, nú er ég búin að einfalda jöfnum töluvert og nú tekið þessa jöfnum og diffra. Það segir núna. Nú ætla ég að diffra þessa jöfnum og nú skrifa ég þar á leiðir, x í þriðja pluss x í öðru upsilon pluss tvisasunum upsilon í öðru í eftir 0. Tökum þetta frekar bara svona, nú ætla ég að diffra, það leiðir auðvitað ekki að því sem stendur fyrir ofan. En ef ég kom með þetta, þá diffra ég núna lið fyrir lið. Ok, x í þriðja diffra, það verður 3x í öðru. Og núna er ég komið, nú er ég með x í öðru sem upsilon, upsilon fall af x, þannig er með 2 fall af x, þannig að því ég diffra þetta að fæ ég fyrra fallið diffrað, sinnum setna fallið ódiffrað, pluss fyrra fallið ódiffrað, sinnum setna fallið diffrað, sé svona. Og svo er ég með 2 upsilon í öðru hérna, þá fæ ég 4 sinnum upsilon
og svo y falla vex og það innra fall hérna. Þannig fæ y diffrað og þetta jafnt á 0. Og þá eina sem eftir, það einungra y diffra í þessari jöfnu. Og við skulum gera það. Ég með sem sagt y diffrað sinnum x í öðru plus 4 y. Og svo dreg ég frá hérna liðina sem hafa ekki neitt ypsilon diffrað, þá fæ ég mínus 3x í öðru, mínus 2x ypsilon. Og svo fæ ég ypsilon diffrað, jafnt og mínus, ég ætla að taka mínusin hérna út fyrir siga, 3x í öðru plus 2x ypsilon stendur þá, deilt með 4 ypsilon plus x í öðru. Og séðu, hér get ég fundið, hér ég komið hallatöluna sem falla vex, en ég get fundið, hallatölun í hvaða punkti x, y sem nema ef það sem hérna undirstriki 0. Og auðvitað get ég bara fundið hallatölun í einhverjum punkti sem á ferlinu. Skulum prófa að sjá annað dæmi. Þetta svarið hérna. Ok, nú okkur gefin annars ferill. Hérna x í, 2x í öðru plus 3x y í öðru rétt á 5. Þetta svona sporuskjulaga ferill. Og við ætlum að finna snertil við þennan feril í punktunum 1,1. Nú, það sem við þurfum að byrja á að gera að finna hallatöluna. Hér gæti ég vel einangrað öfslan, en það prófa að gera þetta með fólkinum duffrin. Þar sem ég gæti einangrað öfslan og ég myndi fá tvo möguleika og ég geti fundið út á hvorum hlutan með þetta hérna. En við skulum prófa að nota bara fólkina duffrin. Þá segi ég með 2x í öðru plus 3 öfslan í öðru jafnt á 5. Og ég ætla að diffra með tilliti til x. Þá fæ ég 2x í öðru diffrað 4x. 3 upslan í öðru diffrað, nú ég að muna upslan að falla vex, þannig ég fæ plus 6 sinnum upslan diffrað. Og svo diffra ég 0, nei, diffra ég 5 og fæ 0. Svo einangar ég upslan í þessari jöfnu. Og fæ ég upslan diffrað mínus 4x deilt með 6 upslan. Eða við getum skrifað þetta sem mínus 2 þriðju x deilt með upslón. Og sjáðu þetta hér, þessi jafna skilgreind, allstaðar nema þegar upslón 0. Þannig að ég get fundið snertilinn við þetta hér fyrir alla punkta á ferlurum nema akkur tegir upslón eftir 0. Nú vil ég finna hallatöluna akkur í punktunum 1,1. Þannig að hallatala snertils upslón diffraði einum, ekki hvar sem bara akkur til þessum punkti, mínus 2 svo sinnum 1 að því aksir 1, deilt með 3 svo sinnum 1 að því upslón 1, sem sagt mínus 2 þriðju. Og nú get ég fundið jöfnu snertisins vegna þess að ég með 1 punkt á línni og ég með hallatöluna. Þannig að jöfnan upslón jafnt á mínus 2 þriðju, x mínus x nýttið plus upslón nýttið. Og svo innfalda maður yfirleitt þetta segir upslónur jafnt og mínus 2 þriðju x fæ plus 2 þriðju því margvalda eininu þannig að plus 2 þriðju plus 1 það 5 þriðju þannig að þetta hér snertilinn Nú reyndar eitt sem við gerðum ekki þessu dæmi sem að það alltaf að passa á að gera það að athuga þessi punktur virkilega á ferlinu þannig að skulum segja hefði mig látt að gá þessu fyrr, en ok, betra sendur aldrei, 1,1 á ferlinu. Þá pröfum bara að setja inn í jöfnum okkar. Ef ég með 2 svo sinnum 1 í öðru, plus 3 svo sinnum 1 í öðru, þá fæ ég 5, þannig að jöfna mín hérna óuppfyllt, þannig að svarið já. Hann á ferlinu. Nú skulum við prófa að skoða hvernig þessi ferill Svo við tekna hann upp og ætla að tekna punktin 1,1 líka. Hérna þetta, þetta svona sporuskjulaga ferill og hérna punktin 1,1. Það sem við vorum að finna var snertillinn við ferillinn akkurat í þessum hérna punkti. Skulum prófa að bæta honum við. Akkurat þetta snertillinn sem við vorum að finna í dæminu. Nú vitum við. Út frá því að þetta hér sé almenna jafnan fyrir hvernig snertilin að við getum fundið hallatölun í hvaða punkti sem á ferlinum nema akkur þegar upslónu eftir 0. Hvað gerist þegar upslónu eftir 0? Hvar erum við þá? Þá erum við akkurat hérna.
eða við erum akkurat hér. Við erum akkurat þar sem að hallinn verður, hvað ég segja, óendanlega mikill, þannig að við erum með bara beina línu sem er lóðrétt. Akkurat hér erum við með hérna snertilinn X réft og ja, hvar ég hérna, við getum pröfa að finna það. Þannig að ég bara að segja, þessi hérna snertill, hallastal snertillins, gildir bara þegar upslunni ekki 0. Hvað gerist þegar upslunni 0 í jafnum okkar? Þá erum við með 2x í öðru jafnt og 5. Þannig að x í öðru sem sagt 5 aðrir og x jafnt og, þannig að þetta jafngildina, x jafnt og plus eða mínus, rótina 5 delt með 2. Akkur í þessum punktum sjáum við út frá myndinni að snertillin verður bara akkur þegar uslunni 0, þá verður snertilin bara x er eftir rótin af 5 delt með 2 og x er eftir mínus rótin af 5 delt með 2. Okay, þetta síðasta var aðeins út fyrir dæmi, vorum bara aðeins að skoða þetta betur og við erum búin að finna svarið hér snertilin akkur punktinum hér og þurftum auðvitað aðeins að fyrst hvort punktinum var á ferlinum. Ef punktinum var fyrir utan ferlin hefur auðvitað enga merkingu að finna snertil þar. Við segjum þetta gott.